Baibal ka rel lai. Baibal ka vun rel lai. Bawipa nih ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo. Ka thil tining zong nan thil tining he an i khat lo. Van khi vawlei nakin a let tampi in a san deuh bangin ka ruah ning le nan thil tining zong nan ruah ning le nan thil tining nakin a let tampi in a sang deuh. Ka rel ṭhan lai. Bawipa nih ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo. Ka thil tining zong nan thil tining he an i khat lo. Van khi vawlei nakin a let tampi in a san deuh bangin ka ruah ning le ka thil tining zong nan ruah ning le nan thil tining nakin a let tampi in a sang deuh. Pathian thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nifatin kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat rih ko seh. Hi bantukin amah thangṭhat kho ding lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat rih ko seh. Kan Pathian nih nan thil tining le ka thil tining aa lo lo. Van le vawlei na sang van le vawlei an i thlau bantuk an i thlau a kan ti. Nifatin kan nunnak ah minung tampi nih kan ruah ning nak kan ruah ning bantukin thil a si lo tikah zeitin dah kan um? Ni ni zong Pathian lam ah kan hruai. Vuidang bantukin kan Pathian kan thangṭhat kho lo. Sang nih sang nih kan thangṭhat. Coronavirus nih tampi vawlei cung cul in a kan den. Pathian nih nan ruah ning le ka ruah ning aa lo lo ti minung kan ruah ning cun hi bantuk zawtnak hi ṭha seh, tlau seh, lo seh, thi seh ti kan duh. A si lo, Pathian nih a thlahmi si. Vawlei cung vialte a kan cawnpiaknak nih a za ti lo. Pathian nih a thlahmi si, vawlei cung cul dih, Khrihfa he fa lo he cul dih Pathian thlahmi si. Nan ruah ning cu si nai sai lo. Mi tampi nih tlau seh ti thla kan cam min lai. Pathian nih a tuanpi cu na kham khuai lo. Pathian nih amah duh ning te kalpi ko lai. Kan nih nih kan tuah ding cu Pathian hi bantukin na kan himter na kan demter caah kan i lawm e ti thla kan cam ni tu ka si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nihin ra khomi vialte nan dile pan chuan te ko hna seh. Kan hramthawknak ca ka hin pi ca bang nih thla kan cam piak lai. Thla cam hna usih kan zapi. Nifatin te dawtnak he lam a kan hruaitu Bawipa Pathian na min thangṭhat si ko seh. Bawipa nihin ni te hna hin Bawipa nangmah thangṭhat khawh dingin kan rak chuah tikah Bawipa tu hin pumhram kan thok cang lai. Bawipa pumhram kan thok tik zong kan thlacamnak siseh, Bible carelnak siseh, Bawipa na thawngṭha bia aupinak siseh, zeizong vialte hi Bawipa hram na kut chungah kan in ap. A hram in a hram thok in a lai a dongh tiang Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Khamhtu Jesuh Khrih na min bochan in kan hal Bawipa ka Pathian. Amen. Sicun kan caan kan pe thluahmah ko lai. Ka in kan fale in kan hruai lai. Kan zapi te amah thangṭhat kho ding, amah bia kho ding in kan thinlung kan nunnak Bawipa sin pe hna usih. Kan zapi te Bawi Khrih min kan sawm hna. Oh, kan dihlak rak dir hna usih. Nangmah sunglawi. ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuchun Baibal ca kan rel hnga dingmi cu Phungthluk bia a ngan 16 a hme pakhat in a hme 16 tiang si lai. Kan hmuh si ahcun Bawipa ṭihzahnak he kan zapi te kan dir hna lai. Rel ṭi hna usih. Minung nih khua cu an khan kho lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si. Na tuahmi cu a ṭha dih tiin na ruah ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa nih na lungthin cu a hngalh dih. Na tuahmi vialte cu Bawipa sinah pe law na kawhkhannak cu a tling ko lai. Bawipa nih zeizong vialte hi amah ca i timhciammam caah khan a ser hna. Mi ṭhalo hna mah hi harnak ni caah a ser hna. Mirum cu Bawipa caah fihnung an si. Hngetdek tein um ko, dantatnak hmu loin na um lai lo. Pathian lei ah felte le zumhawktlak tein um ko law na sualnak cu an ngaihthiam lai. Cun Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak nih an tlunhnawh lai lo. Mi cu an umtuning biak ding sinah cun a ral hna hmai kha amah he i rem tein a umter hna. Dinlonak in hmuh i nak cun dinnak i a hmuhmi tawte a ṭha deuh. Minung nih an khan ko. Sihmanhsehlaw a khuapi a hrawhtu cu Bawipa a si. Pathian chimhmi biadannak cu siangpahrang hmai cun a um. Biaceih tikah a kiak nih sualnak a tuah lo. A dikmi dannak le khihnak cu Bawipa duhmi an si. Caan chung i a ummi fehternak vialte cu amah nih a tuahmi a si. Siangpahrang caah cun ṭhatlonak tuah hi fihnung a si, zeicahtiah Bawipa cu dinnak in a fehter a si. Bia man a chimmi cu siangpahrang lunglawmmi an si. Cu bantukin a chimmi cu a donghnak mifim nih cun siangpahrang cu a lawmhter aa zuam. Siangpahrang cu a thin a hun ahcun pakhatkhat tuah a si lai. Siangpahrang hmai ceunak chungah nunnak a um. Cun a zaangfahnak cu thilrawl a humter khuadawm bantuk an si. Fimnak ngeih hi sui nakin a ṭha deuh. Hngalhthiamnak ngeih hi nunnak in tidot awk a si. Kan dihlak cungah Bawipa tu nih a thar in thluachuah kan pe piak ko seh. Kan zapi thlacam seh. Velngeitu Pathian, nihin ni zingka zan lei caan ah nangmah nih na kan dawt, na kan zaangfah i na hmaika kun in na sinah phan in nangmah thangṭhatnak caanṭha caan sunglawi a thar in na kan pek caah Bawipa na cungah kan lung aa lawm, kan Pathian na min kan in thangṭhat. Ni ni zan lei caan ah biakinn chung kan rak chuah tikah hin minung kan sining, pumpak kan sining aa dan bantukin kan ngaihchiatnak, kan lungkuainak, thilrit kan phorhmi hna le lungretheih khuaruahhar vansannak kan tonmi ruangah aa lawm kho lo i ngaihchiatnak nunnak chungah muihnak chungah a ummi u le nau tampi kan um ko hna lai. Hi vawlei cungah hin nuam tein nung kho si ti cu kan duh hringhran sihmanhsehlaw maw Pathian, hi vawlei nih hin harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah na timi na biakamnak kha nihin ni na hmaika kun i na sin i thla a cammi nangmah an bia i an thangṭhatmi fanu fapa vialte dihlak cung zongah a thar in run nunter hram law nangmah biakamnak chung lawnglawng in hmuh khawhmi daihnak vawlei tei khawhnak nun kha kan ngeih cio khawhnak hnga ding ca hin Pathian na hmaika kun in toidor in na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Dawtu Pathian Bawipa, hi vawlei cung kan nun tikah hin kanmah kan minung sinak in si kan duhmi thil tampi a um. Kan si khawhnak hnga ding caah kan thazaang dihlak, kan nunnak dihlak, kan si khawh chung in kan i zuam na tein Kan phak khawh lomi ngaihchiatnak a kan pemi thil thil tampi an um ko. A caancaan ahcun maw Pathian kan tuahmi thil hna hi kanmah duhnak chungah kan kal i nangmah an lawmhter lotu thil kan tuah sualmi thil vialte hna zong hi maw Pathian kan ngaithiam hram ko ti Bawipa na hmaika kun in zaangfah nawl in thla kan cam. Pathian nangmah lawnglawng hi Pathian sinak nun a chiami zumtu ṭha kan sinak hnga ding caah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Kan hmur kan ka kan thinlung kan nunnak in maw Pathian nangmah dawtnak kan aupimi hna le kan nunpimi hna hi a par pavuan sasawh men lawng si ti loin thangṭhat awk tlak Pathian na sinak hngalhnak sawh men lawng ah si ti loin thangṭhatnak aan pemi zumtu kan sinak hnga ding caah Bawipa na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Minung sinak in kan i sermi, a hmaan lomi, a dik lomi, zumhnak, nunnak, tuahsernak zeizong vialte kaltak khawhnak, kan ngeih khawhnak hnga ding ca le kan hmu i kan thleidan khawhnak hnga ding ca zongah Pathian nangmah nih kan bawm law lam kan hruai hram sawh ko ti zong na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Dawtu Pathian Bawipa nihin ni zanlei caan ah hika hmun ah a rak chuak i na hmaika a kunmi fanu fapa le vialte hna hi pumpak an sining aa dang ciomi cungah khuaruahhar Pathian na sinak kha run i phuang hram law nangmah he aa tong i nangmah hnangamnak a hmumi fanu fapa canter hram ko hna ti Bawipa na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Dawtu Pathian Bawipa an ṭuan an kawlnak, an um an kalnak, an khuasak tintuknak ah na dawtnak in zohkhenh lamhruai hram hna law nangmah duhnak tangah lunglawm tein nun a thiammi an sinak hnga ding caah Bawipa an caah zaangfah nawl in thla kan cam. Fanu fapa na pekmi vialte hna zong hi nangmah duhnak le sining chungah lam hmuhsak zia, ṭhithruai zia a thiammi, cawnpiak zia a thiammi nu le pa ṭha an sinak hnga ding ca zongah na sinah zaangfah kan in nawl. Fanu fapa tete hna hi maw Pathian ziaza dawh ziaza ṭha he an nun i an ṭhan khawhnak hnga ding caah le nu le pa lunglawmhtertu an si i Bawipa nangmah ṭihzah upatnak nun a ngei khomi fanu fapa ṭha an sinak hnga ding caah Bawipa na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Nini zanlei caan zongah na kan dawt, na kan zaangfah i biakinn chungah minung hi vialte phan in nangmah na min hmunkhat te ah thangṭhat ṭinak caan ṭha kan hmuh khawhmi zong hi nangmah dawtnak a si caah Bawipa na min kan in thangṭhat i zungzal in sunparnak vialte nangmah nih co hram ko tim Pathian na sinah lawmhnak biachim in thla kan cam. Cu lawng si loin Pathian Bawipa kan nunnak kan sining zeizong vialte hi na kut chungah kan in ap i nangmah nunnak sining chungah lunglawm tein nunzia a thiammi zumtu ṭha Khrihfabu ṭha kan si khawhnak hnga ding chungah kan herhmi zeizong vialte tlamtling tein a kan pe i nangmah lamhruainak tangah a nung khomi Khrihfabu kan si khawhnak hnga ding caah le hi Khrihfabu hi a kiang a kap i ummi nangmah dawtnak a hngal lomi hna nih na dawtnak an hngalh khawhnak hnga ding caah tlang cung i tlakmi khua bantukin a ceunak zeihmanh nih a phenh lomi Khrihfabu a si khawh ve nak hnga ding caah le cite bantukin hi vawlei cungah thlumalnak nun a pe i cu nun a ngei khomi midang nun a hrawmh khotu Khrihfabu sinak hnga ding ca zong hin Pathian na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Kanmah kan nunnak kan sinak chungah ṭhawnnak a um lo, thil tikhawhnak a um lo kha Pathian kan hngalh. Cu a si caah kan nunnak a tlamtling lomi kan der kan thawmnak sining chungah hin Pathian na ṭhawnnak kha run i phuang hram law ngaihchia lungkuai ummi vialte hna nih hnangamnak an hmuh i lungṭhawnnak an hmuh i ruahchannak thar nangmah an hmuh ṭhan khawhnak hnga ding caah thluachuahnak pe hram ko hna ti Pathian na sinah thla kan cam. Damlo ruangah khuaruahhar vansannak nih a phak hna i lungdong in a ummi kan u kan nau tampi an um hna. Vawleicung sualpalhnak ruangah i nuam loin ngaihchiatnak lungkuainak chungah nun hrawhnak chungah a tla i a pil cuahmahmi u le nau vialte an ca zongah Bawipa na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Na ṭhawnnak in run chuah hram hna law, na thil ti khawhnak kha an nunnak cun nan run in phuang hram law, na dawtnak zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi nih an nun cu a tlaih hna i na velngeihnak chungah lunglawmhnak, hnangamnak a hmu khomi u le nau an sinak hnga ding ca hin Pathian na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Zawtnak nih a phaknak ruangah lungkuai ngaihchia in lungdong in a ummi, khuaruahhar vansang in a ummi u le nau chungkhar tampi an um ko hna. An umnak hmun le hma cio ah Pathian nangmah nih na ṭhawnnak in rian run ṭuan hram law, nangmah sin lawnglawng in hmuh khawhmi hnangamnak lunglawmhnak kha an hmuh khawh nakhnga ding caah Pathian na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Nangmah duh bangin kan ser hram. Nihin ni na hmaika kun in biakinn chungah thangṭhatnak caan tawite kan hmanmi nih hin Pathian nangmah kan in tonnak ah a can i nangmah sinin thazaang kan hmuh i nifatinte zarhkhat chung kan nunnak ah ṭhawnnak a kan petu a si i zumtu ṭha kan sinak nun a kan sersiamtu ṭhawnnak a kan pe i nun ngamnak ralṭhatnak nun a kan petu si khawh nakhnga ding ca zongah Pathian na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Na hmaika kan tuah kan sermi vialte thinlung ṭhalo in kan tuah sualmi kan ruah sualmi vialte Pathian kan ngaithiam hram law kan i pumhnak nangmah na sin i thla kan camnak thangṭhatnak hla kan sakmi siseh kan theih kan hngalh hnga dingmi thawngṭha bia zeizong vialte nih hin Pathian nangmah sunparnak a langhter i cuticun hi vawlei cungah hin zumh awk tlak Pathian nangmah na umnak kha midang nih siseh hika hmun aa pummi vialte hna nih kan nunnak kan sining dihlak in a hmu i a ting i a tong ciomi kan si khawh nakhnga ding caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko ti na sinah thla kan cam. Kan sual kan palnak rel cawk lo Bawipa kan ngaithiam. Kanmah duhning si loin nangmah duhning le sining chungah kan nunnak hin lam kan hruai law cuticun lunglawm tein nun khawhnak ṭhawnnak kan pe hram ko tiin kan nunnak kan sining zeizong vialte na kut chung kan in pek. Na kan dawtnak cungah lawmhnak bia kan chim. A kan khamtu Bawi Khrih bochan in lawmhnak biachim in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Sicun Pathian nih a kan pekmi thluachuah amah sinah kan peknak caan vun si lai i Baibal ka vun rel lai. Baibal ka rel hlan ah zaangfah tein thawhlawm khawl ding kha hmai ah vun kan chuah piak law. Baibal ka vun rel lai. Oh, zaangfah tein ka philh sual lai. Hmaizarh caan hmannak kha kan vun thanh ṭhan ta lai mu. Hmaizarh kha suimilam pathum in Bethel le Bethlehem sang kha ka hin amah Pathian kan thangṭhat ṭhan lai tiah ka hin thawng kan vun in thanh ṭhan ta hna. Baibal ka vun rel lai. Luk ngan pahra relnak 27 kha ka vun rel lai. Mipa nih cun a leh i, Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai i na innpa zong kha nangmah naa dawt tluk in na dawt lai, a ti, tiah a ti. A kan daw biktu kan innpa Jesuh Khrih kan Pathian kan neihchia chawva in amah thangṭhat hna usih. Caan ngeitu nan dihlak Bawi Khrih min kan sawm hna. Does Jesus care when my heart is pain too deeply for mirth and song? As the burdens press and the cares distress and the way grows weary and long. Oh yes, he cares. I. his heart is touched with my grief. When the days are weary, the long night dreary, I know my Savior cares. Does Jesus care when my way is dark with a nameless dread and fear? As the daylight fades into deep night shades, does he care enough to be near? Oh, yes, he cares. I know he cares. His heart is touched with my grief. When the days are weary, the long night dreary, I know my Savior cares. Does Jesus care when I've tried and failed to resist some temptation strong? When for my deep grief I find no relief, though my tears flow all the night long. Oh, yes, He cares. I know He cares. His heart is touched with my grief. When the days are weary, the long night dreary, I know my Savior cares. Does Jesus care when I've said goodbye to the dearest on earth to me? And my sad heart aches till it nearly breaks. Is it all to him? Does he see? Oh, yes, he cares. I know he cares. His heart is touched with my grief. When the days are weary, the long night dreary, I know my Savior cares. When the days are weary, the long night dreary, I know my Savior cares. Kan zapi Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Lalpa kan Pathian cungnung ber hmangaih ṭhintu i hmangaihna te i zaangaihna te danglam ngai loin voi ni thleng in Lalpa i kohhran te cungah i ṭhatna te i la lantir zel avangin a hmasa in i Fapa Isua Krista hming lawmthu kan hrilh a che. Cun Lalpa kar khat chung kan umna kan kalna le kan eizawnnak tinreng ah buaina te harsatna te thihna dar te cawltir in tukin zing ah i biakbuk thianghlim ah Lalpa i mi te mi i hruai khawm a cuti a kan ron kal in Lalpa i biakbuk thianghlim ah i fak hla te sak a nangmah cawimawi tur le i thu thianghlim te ngaithla tur a kan ron kal in nangmah hnen aṭanga malsawm kan dawn sawma pakhat le thawhlawm dangdang te i hma kan ron keng e. Ticun Lalpa nangin i ropui nan hmang zel turin i Fapa Isua Krista hming i hma ah kan ron hlan e. Amen. Ahohmanh ṭan ngei ding kan minung. Hmasabik ah caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Thawngṭha kan kal hlan tiah ka te hin thla kan rak cam lengmang mi Pathian nih a kan lehmi a um i cucu pahnih si i pakhatnak ah Borte a darling Pu Lian Chin a si lai. Zaangfahnak tein na ṭhutnak hmun te khan na rak kan dir piak kho lai maw? E kha kan i lawm tuk. A donghnak kutbeng seh kan dir piak rih ko hun in zohter rih hna seh kutbeng si rih lo kha. Kan i lawm tuk an lungsau tuk. A dang atu lio darling aumi pawl ten vai thazaang nan laknak si hrimhrim lai timi kha ruahchannak ka nei. Lungsau tein Khrihfabu pin thla kan cam ahcun a si kho lomi vialte a si khotertu Bawipa nih a phanhter ko hna lai timi te zong kha chim ka hun duh i kaa lawm tuk. Nan nupa ten Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh timi kha chim ka duh diar ta rih ko. Cun a changtu ah tete tete kha ka dah um. Tete kha an chung te nih pum salwa oh tete oh kha kan i lawm tuk. Ka hin Pu Paing Ting Kap te kan uar kan dawt tukmi tete pa thla kan cam lengmang mi tete pa nih zeidah thla kan in cam piak lai kan ti tikah hin a chimmi cu tete le a family mah hi hi hmuh ka duh hna ti hi thlacam a cah zungzal i kei hoi na cu ka bia hun sau deuh ko selaw i khat cu nubu pawl nih laksawng pek ding si. Kan sang i nubu pakhat kha ka sawm i thaizing ah kan kal kho hnga ma a ka ti. Ka dua thaizing kong kan theih khawh ṭung lo, pakhat khat si sual si lo zeite si kho bak lo ka ti, thaizing man ka ngak lo. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a ṭha. Thla kan cam i a zumh a bochan bantukin thlacam a cah i kan cah bantuk tein kain tete le sem si lo mei cu an fa min ah khan kanmah Lai holh cun Malakhi si, Malakhai an ti ti. Dam tein Tasmania bakin atu hi USA lei in ti ka hin ka hin Pu Lian Chin zong hi USA lei in a ra, quarantine ah a um ni hlei li ma si. Cun tete te zong hi quarantine bak kha te ka hin an kan dawt tuk. Tete hin lungsau tein an ra hna i kan kan member simi chungkhar te kan dihlak tein kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. Nan dihlak tein Bawipa in thluachuahnak pe ko hna seh. Kan zapi tein lunglawmhnak kut beng hna usih. Nan thu kho cang. Kan i lawm tuk, nan thu kho cang. Ni ni caan ah thawngṭha chim dingin ka hun i timmi hi a tam nawn i a pakhatnak kha cu a dihlak nawn in ka hun chim te lai caah khan ka hun rel lai lo. Siangpahrang pahnihnak dal nganak kha a hun si te lai i pakhatnak kha ka rel lai lo, pahnihnak te i ka hun rel lai. Pahnihnak cu Samuel Samuel pakhatnak a ngan hlei ngai in a hme 22 a si. Ka hun rel lai. Cun Samuel nih a thawh i, Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak in lawmhnak ngan a ngeih tluk hin maw khangh thawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngeih ve? Zohhmanh, nawlngeihnak hi raithawinak in a ṭha deuh i amah bia ngaih hi tuukawng hna thaunak in a ṭha deuh. Cun Johan thawngṭha Johan thawngṭha dal hleilinak a hme 23 le hleinganak ka hun rel lai. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Johan thawngṭha dal hleilinak a hme 23. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai. Cun hleinganak, hleinganak, hleinganak a hme pahra khattelei kap te khan um ko. Ka Pa nawlbia kha ka ngaih i a dawtnak chungah ka um bantuk te hin ka nawlbia nan ngaih ahcun ka kan dawt hnanak chungah hin nan um ve lai. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. A tlangpi ah tar ka duhmi hi nawlngaihnak a si. Ka siaher tuk a liam cia thlali hrawng thlanga hrawng khan hi chim ka duh tuk i caan ṭha um lo. Nina caan ṭha ka hmu i ka hun i lawm tuk. I Nawlngeihnak, damnak ti hi a bik in chim ka duh. Sihmanhsehlaw ka hun zoh ṭhan tikah hin nawlngeihnak hi damnak lawng a rak si lo i thluachuah hmuhnak zong a rak si. Teinak hmuhnak zong a si. A phunphun hlawknak a um timi kha ka hmuh i nawl kan ngeih lo tikah hlawk lonak tampi ti sunghnak zatlaknak tampi a um timi kha ka hmuh caah khan a tam tuk cu kan chim khawh lai lo caah dot thum tein ka rak chim lai i cu dot thum cu kan nunnak ah nifatin te kan nunnak ah Bawipa sin kan phanh hlan tiang thazaang kan i lakmi le kan nun a kan hruaitu saram seh timi te kha kan saduhthahnak he ka hun chim lai. I hmasa bik ah pakhatnak cu zeidah si kan ti si ahcun nawlngaih cu damnak ngeih lo cu zawtnak tiah ka hun chim lai. Keimah hi mi dam lo ngaingai ka si. I ka zawtnak hi a tam ngai. Cu ka zawtnak hna nih hin aw ka nun rihmi hi sunglawi tuk in ka theih i Bawipa ka thangṭhat khawh ngai i cu ka dam lonak zong cu Bawipa he kan i neihnak si a ṭha ngai. I ka rak rat lio ah hin Australia ka phanh ah hin pawfah hi ka rak i ken. Cun ka mithmaan hi mit ṭhalo cia in ka ra i mithmaan hi kaa benh cia. Australia cozah cu nan thei bantukin refugee paohpaoh a phanmi paohpaoh cu dam dih hna seh ti an kan duh i an kan check dih. Kan zun zong an check, kan ek zong an check, kan thi zong an check. Cun si x-ray zong an kan thlak dih. Kan chunglei thilri vialte kha a si khawh chungin rungrul an kawl i dam hna seh ti khan an ti. Cu lawng si loin kakuaise kha ṭha tein an kan chunh i kakuaise chunhnak piah khawh lo ahcun sanṭhal ding hmanh kha ngah lo tiang in a ummi zong kha an um. I ka pawfak tiah ka hun chim hna tikah pawfak ka ngeihnak kong ka chimh hna tikah hin exercise tuah an ka ti. Ka tuah lo. Ka mit ka vai piah ṭhan i siang ka kai computer ka tongh tuk tikah ka mit ka celh ṭhan lo. Ka vai piah i exercise tuah an ti. I Australia hi zeidang hi an thiam hnga lo ma ma cu paw piah zong exercise tuah mit mit piah zong exercise tuah cu ka ti. A hnu ah khan ka hun khuh pah ka hun vei pah ka hun i piah ṭhan i asthma na si exercise tuah ti si ṭhan. Ah, cu ka ti vai khi ka thin lei kha tawi. Mah nih cun a hnu deuh ah a hun sau deuh i Kawlram in zawtnak ka ngeih bal lomi kha dot khat hnu dot khat in kaa chap. Cholesterol, na cholesterol sang tuk. Exercise tuah ti si ṭhan. Ah, thin bak hung. A cu cu piah paoh exercise tuah cu ka ti. A hnu ah cun Makha keimah hi ka nu hi sichu diabetic a thi ti awk khi si. Diabetic a ngei i aa sum tuk i a hnu ah cun a thin kha a thi i thin cancer in a thi. Sinain a hram cu diabetic kha si. I makha ka si te lai te ka ruah zan 50 tiang ka si lo. Ka si lo i ka nuam tuk ka si ti lai lo te ka ruah 50 tiang ka si lo mi cu okay bak ka si cang ka te. Nain tlawmpal ah 50 ka si hnu ah ka hun i piah tikah cun diabetic na si ti bak kha si exercise tuah ti bak kha si ṭhan. Exercise tuah lawng te si ka phanh ka in exercise tuah cu an ka fial lengmang i kum hra leng ka tuah na tuah ma cun ka tuah bak lo. Ka zawtnak a karh chin, ka sikaimi a karh chin i ka diabetic hi si hi a dang si ka din pawl cu ka philh pah cang hna i te si hi a fawinak cun 250 tha in 500 kai 500 in 1000 tha kai ka cun atu Janamet timi hi 1000 tha hi pum khat an ka din e tha ka din pum khat din hi van that ngai si a fawi ngai deuh ka hei te ka din nan ti ka lung cu tha pa lo ka si ka cawk mi hi thlakhat ah hin dollar 100 leng lang ka dih te khin ma hi o dam ning la mi hi mission rian tuannak zong hmang ning la va tha deuh hnga ti khi cu a ka ruahter i vai a Pathian damnak rak ka pe law mi hi ka si cawk nak hin mission zong hi thlah ning law a tha hnga ti zong hin Pathian sin thla ka cam i kan ma cun exercise tuah lo cun ko me a hnu ah cun Janamet kha thong khat tha kha thong hnih ah ka kai cang I zingah pum khat zanlei pum khat na din lai an ka ti. An ka ti tikah khan ah ka lung cu ṭha lo je cu tangka song cu kai ṭhan hoi. Mah lawng mah khan si loin ti si tam tuk pum chungah si tam tuk ahcun kal zong a thi i a phunphun a ṭha lo timi kha le ka hna nih theih pah ve fawn tikah khan ah ka ti mah kha ka lung ṭha lo ngai. Mah ahcun ah vai thla nan rak kan campiakmi hi thla kan rak cam hi a lak rak si hrim lo. Lak suak pin ka ruah lo pi khin TV program pakhat a um. Mah cu zei dah si ti cun sibawi pakhat nih diabetic kong a cawnpiakmi te si. Cu a cawnpiakmi cun zeitin dah si ti cun a eimi kha a piah dih mi hi ka ei mi hi ma cu a ti anih nih cun te a ke a zeizong te khin a chim dih a tahnak hi a chim dih mah zat mah zat mah zat mah zat ka ei ti kha chim dih a ei a ei a ei dih bak khan a einak pawng i vai ah khan sofa cung kha a zau a it a ke ṭha te aa thluan i a it a it i zeimawzat zat hnu ah khan ti ui khat te TV zoh kan ti cu a dihlak cun ka ka zah dih lo i a hun a hun tho i a thi aa tah ka thi hi na hmu ma mah zat hi si a kan ti mah ka diabetic si tikah ka zawtnak kha a degree kha san chin lengmang tik khan kei zong nih khan ka ki theih ka duh tuk mah cu ṭha tein mit ṭhep lo tluk bakin thawchuah lo tluk bakin ka ngai mah khan ka zau ko i mah mah kha kha a eimi bakte kha a hnu ah a ei ṭhan a ei i mah a ei dih khan a ṭhu ti lo a zau ti lo lana siau exercise a tuah mah tikah khan mah zat hnu ah khan thi aa tah mah khan a hun a hun piah tikah khan nan hmu ma zeitluk in dah a ṭum a ti i rawl hun ei dih bak i zau le ih kha te mah kha kha sichu kha te a rak kai bak i exercise tuah kha zeitluk in dah a ṭum timi kha TV ah keimah bak nih ka hmuh tikah khan tangka tlo zong ka duh ngandam zong ka duh a phunphun ka duh tikah khan ah hihi exercise ka tuah cang ko lai ka ti a ka tuah taktak rih lo i vui khat cu Janamit hi ka va caw ka va caw i ka va cawknak ah pharmacy ka va phan i a sizuar tu nih khan a khuaruahhar tuk mi hi thongkhat tha pum hnih din hi ka thei bal lo aa palh lai a ka ti a ka pe duh lo si lo doctor nih thongkhat thai pum hnih ding ka a ka timi si ko ka ti mah khan sibawi nu cu chawnh ko ee ka hmaan ahcun a chawnh i sibawi nu nih si ka pekmi si ko a ti ate mah sibawi nu kha kan pa kha asthma asthma ti sen cancer stage 4 si tiang a thei ve lo mi sibawi si tikah khan a thin ka ci bak ve ti lo mah tikhan eh mah me hi hi a ka hlo lai me hi ka din na cun si kho lo zei si man ah hin exercise hi tuah cang ko ning ka ti exercise cu ka tuah ka hun tuah i keimah nawl tein thongkhat tha pum hnih din timi kha pum khat bak kha ka din exercise ka tuah pum hnih ka din lio hin 7 nak bak hin a tum kho lo 7.2 7.4 bak hi a si e mah kha kha exercise ka hun tuah tikah cun 5.2 tiang bak hi a tum ko zeitluk in dah aa dan si tlang khat dinnak exercise tuah kha rak ṭha deuh timi kha ka hmuh i ka hun i lawmh tukmi cu Pathian zong a hna tlai salai nai ni lini ah khan appointment kan hnulei ah ka thi te hna an ka sitmi kum khat ui khat an ka sitmi kha an hun zoh tikah khan ah na cholesterol bak hi ni kum le tukum aa dang tukum hi a ṭha deuh tuk na si kha kan in ṭhumh lai pum khat na dimi pum cheu na din lai te Bawipa min thangṭhat um ko seh ka si chu lawng rak ṭum la cholesterol zong rak ṭum dih zeitluk in dah rak ṭhat oh ka ti mit maw ka thin hi tluk rak ṭhat ti rak hngal ning law a ram thawk te exercise tuah te na pawfak an ka ti lio khan rak tuah ning la mu asthma zong ka nei lai lo cholesterol zong ka nei lai lo si chu zong ka nei lai lo ka ti kum hra a liam cia caan kha ka ngai ngai te cu lawng hmanh si loin ti kan pa zong kha exercise an ka fial ti khan ka hei cen ve kha kan tuah lai ti khan ka ti kei cu rian ṭuannak exercise ka ngei tuk nangmah pei inn ah na um ko cu nangmah kha tuah ko a rak ka ti atu ka hun zoh ṭhan tikah hin exercise a ṭhatnak kha ka hun kawl tikah hin ti cancer man khi a khamh a khamh deuh an ti mu a ka kuai deuh an ti zawtnak tam tuk a rak ṭha i zeicah cun atu kan zei kan tila kan thahri kan kan thadawpnak te hna zong kha ti kan thau nih phih ding zong kha rak phit te lo a rak ṭha tuk kan thin te hna kan kan lung heart attack te hna zong tam tuk a rak khamh ka nu hrimhrim hi ka ruah bak hin aw ka nu cu siama ci rak si tikah si cu din lengmang veizat in a din a din nih a ṭhu a ṭhu ko a zau zeiti cun dah rak ṭhat ti lai ka hun ruah tikhin oh mashida the zei an ti kha mati da khete timi Kawl sakapung kha mi pei rak si hi ka ti. Dawtmi le nau hna, doctor nawl ka rak ngeih lo kha cu ka zawtnak rak karh chin ka tang ka dihnak bak kha a rak si. Doctor nawl ka hun ngai i atu cu ka hun dam deuh thluahmah timi ka hmuh tikah hin Pathian cungah khun i lawm tuk. Cu lawng si lo i nihin ni caan zong ah cu chim ka hun duh khunmi cu zeidah si kan ti cun nihin ni caan hin zoh hmanh law WA hi hawi hlei in zei kan ti lai ka kan i kan i kan i lawm. COVID-19 zong hi zoh hmanh u law nawl a ngai lo deuh paohpaoh cu zawtnak a karh ko. Nawl a ngai deuh deuh paoh cu zawtnak kha a karh lo i ti. Nihin ni caan zong ah WA zong hi nawl ngai tein kan um tikah a pumh te zong ma ti hin kan i pum kho hna hi te zei kan ti lai zeitluk in dah rian te zong kan ṭuan khawh hna. Nawl ngeih cu a rak ṭha hringhran. Nawl a ngai lomi zeitluk in dah an, an a karh timi kha zawtnak COVID-19 a karh timi kha kan hmuh tikah hin vawleicung level in kan zoh tik zongah cozah nawl ngeih lo zong hi ṭih a rak nung tuk i cozah nawl ngai tein um cu ngandamnak zong a si timi kha kan hun hmuh. I atu ka chim cang bantukin siangpahrang ngan pahnihnak sorry siangpahrang pahnihnak ngan panganak ah khan zeidah kan hmu kan ti cun Syria ralbawipa Naaman kong kha kan hmuh. Hi Naaman hi ral tampi a teitu a si i mah tikah cun siangpahrang zong nih a uar bakmi te nih an upatmi a si. I mah lio hin hi pa hi zeidah si kan ti si ahcun thinghmui hma a rak ngei. Thing ti thinghmui mi a rak si. Thinghmui hma cu ti atu balte in ka kuai sen chun hna i a hun i ning si zong a um. Mah lio thinghmui hma cu a ṭih bak in an ṭihmi hna si. Cu tluk i an upatmi an uarmi pa cu thinghmui hma a rak ngei ziar. Mah ahcun pakhat a rak um ve mi cu ho si kan ti si cun ral an va tuk lengmang nak ah Israel nu te kha khakha nu te kha Naaman a nupi zohkhenhtu dingah khan an rak hruaimi kha a um i Naaman nupi kha a zohkhenh. I innchungkhur khar khat kan ti cu a dam lonak te kha rak theih. Minung hi te kan dam lonak kan tlamtlin lonak te hi neih aa neih niam mi te nih rak i theih si ve ko. Mah tikah hin a sin um nu te nih khan Naaman nupi sinah timi cu ka bawipa hi te ka bawipa hi Israel ram i te Samaria zei kan ti lai prophet sinah khan va kal selaw a dam ko hnga e ti khan a ti. Mah tikah khan a nupi zong nih cun Naaman kha a chimh colh ve. Naaman zong nih cun dam a duh ve ti khan anmah Syria siangpahrang bawipa kha a chimh colh ve. A chimh colh tikah Syria siangpahrang bawipa nih timi cu a a ṭha na kal lai ca zong kan ṭial piak lai tiah a ti. I makha ca kha a ṭial piak. Ca a ṭial piak i a fawinak cun mihi a damnak ding ah hin na rak bawmh lai tiah Israel siangpahrang pa sinah ca a ṭial piak. Cun mah lawng si lo ngun a phorhter, sui a phorhter, cun puai eih ding i puan an ti kanmah Laimi cun cong puan khi ta si ko lai bantuk mu khi man ngei ngaimi puan zong kha a phorhter. Laksawng veizat he a kalter. A kalter i mah tikah khan Israel siangpahrang pa kha ca a va pek Naaman ralbawipa nih. Israel siangpahrang pa cu a thinhun ning le a thlalau ning hi a zeitin dah mi hi ka damh khawh lai rak damter a ka timi hi ti atu chan holh kan chim si cun mah hi Syria siangpahrang pa nih a ka ngiar ko lo ma ti tluk khi si. Siknak a kawl ko lo maw a ti. A lungre thei tuk, a thin kha hung tuk. Mah kha rammi vialte nih an theih tikah prophet Elisa nih khan a theih. Prophet Elisa nih khan a theih tikah khan a siangpahrang pa a lungre thei tuk i a puan zong aa phoih timi kha a theih tikah siangpahrang pa ka sinah rak thlah tiah a ti. Tikah Naaman le a mi pawl cu ti mah kha kha prophet pa sinah khan an kal. Prophet pa sinah an kal tikah khan a inn ka hram an phanh bak ah khan ti zeitindah na zeitindah prophet pa nih a tuah lai te nan ruah? Inn ka hram phan i a va tong bak lo. Zeitindah ti kha Elisa nih va kal seh, Jordan tiva ah vui sarih in va i kholh seh a ti. Naaman ralbawipa nih a theih tikah a thin hung tuk. Zei ah dah ka rel ti? Naaman ralbawipa nih a timi cu Damascus i tiva hna kha Israel ram i Jordan tiva nak an thiang deuh lo maw? Mah tiva khan aa kholh kho lo ah mah ka rel. A ti a thinhung tuk e. Kiar bak aa tim ko e. Mah khan a sinum pawl nih an timi cu ka pa mihi Profet pa nih hin thil nganpi thil harmi pi khi in fial selaw na tuah ko hnga. Mah tluk a fawimi Jordan ah va kal law tiva ah va kal law vui sarih va kholh timi cu a fawi tukmi si ko ṭung. Tuah ko ne ka tiah an ti tikah khan sinum bia kha ah ti hna nan hna nan chet tiah a dang cu kan ti men hna hnga ti lio in a lung aa ṭhum ṭhan i profet bia bantuk te cun Jordan tiva ah te mah khan a va kal tikah khan vui sarih tiah a pil bak ah khan a zawtnak vialte kha a thiang i ngakchia no te tisa khan a tisa kha a cang ti kha kan hmuh. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Pathian mi nih chimmi bia a ngaih tikah cun nawl a ngaih tikah cun a zawtnak vialte a thiang dih lawng si loin a taksa rim kha a no deuh timi kha kan hmuh. Cu lawng si lo, laksawng a rak i putmi vialte kha mahi rak ka cohlan piak ko law tiah profet pa kha a pek. Profet pa nih zeitin a ti? Ka Pathian cu a nun bantukin na laksawng hi ka la hrim lai lo ee a ti. A la lo. Mah ahcun a dang cu nan cu va rel ṭhan te u la ti. Mah ahcun Naaman nih zeitin dah ti ti cun mati a si kun ahcun Israel vawlei vawlei hi la ti rang bantuk simi la la phorh la pahnih phorh mu la pahnih phorh na vawlei hi ka phorhter ko zeicahtiah Israel Pathian hi Pathian taktak a si ti Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cuacun tu ka kiar hin cun zeidang Pathian sinah rai ka thawi ti lai lo, khangh thawinak zong ka tuah ti lai lo. Hi Pathian sin lawnglawng hin ka tuah cang lai e a ti. Pathian bia ngaih cu taksa damnak lawng a si lo. Thlarau damnak zong a si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Dawtmi u le nau hna, thlarau dam ahcun lungthin zong a dam. Ni ni caan ah thlarau a dammi counseling te hna kan herh lonak hi zeidah a si? Thlarau dam ahcun thinlung cu automatic bak in a dammi si. Sihmanhsehlaw Pathian he kan i pehtlaihnak a ṭhat lo. Kan thlarau a dam lo ahcun lungthin zong a zaw, taksa zong a zaw. Timi kha hika zawn ah hin chim ka duhmi si. Nawlngaih cu damnak a si. Nawlngaih lo cu zatlaknak a si, sunghnak a si, zawtnak a si timi te kha chim ka hun duhmi a si. A pahnihnak ah, a pahnihnak cu tawi deuh in ka hun chim cang lai i nawlngaih cu teinak a si, thluachuah hmuhnak a si timi te kha chim ka duh i nawlngaih lo cu sunghnak a si, zatlaknak a si timi te kha chim ka hun duh. Ya tam tuk hun chim kho lo zong ah a tlangpi te khan va ruat u la Bible ca nan va rel tikah khan va ruat hmanh u mah lawng te kha si ko lai i Bible cu chungah hin what zeizat dah um hnga ka ti ka zoh i dakaw nawlngaihnak hi ti obedience timi hi 8454 bak um cu a tam taktak. Pathian nawlngaih te a ṭhatnak kha mah kha si ka hin tunai ka relmi kha a si. Hihi Saul kong a si. Saul kong hi tampi nan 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 theih ciami a si. Saul kong hi ka theih ka ka lung ṭha lo tuk, ka zaangfak tuk. Keimah ka nunnak zong tampi Saul kong nih hin a ka sersiam. Sinain ka theih ṭhan lo tikah ka philh ṭhan i keimah zong hi Saul bantuk cun ka um ṭhan lengmang i Pathian bia hi theih ṭhan lengmang hi a rak hau. Mi si Saul hi tlawmpal te a caan caan ah chimtu zong nih an i palh tawn kan cu Saul hi minung nih thimmi a si. Ti pum a pum a rua an zoh i minung nih an thim i a hnu ah Pathian nih kaltak a si hrimhrim lo. Pathian nih a thim timi mipi nih thim timi cu zeidah a si kan ti cun Pathian nih Pathian hruainak in an kal cuahmah lio khan mi Israel mi nih zeitin ti siangpahrang uknak kan duh timi tu kha a hruainak a uknak tu kha mipi nih an halmi si. A sawl thengmang hi an hal hrim lo timi kha chim ka duh. I Mipi nih khan siangpahrang uknak kan duh ve, kan pawngkam i ummi siangpahrang uknak bantuk kan duh ve tiah an hal tuk tikah Pathian kha aa lawm ma ti aa lawm lo. Aa lawm lo na ti an hal tuk ca khan siangpahrang cu a zau piak hna i mah hihi Saul hi a rak thimmi si. Israel siangpahrang lakah a hmasa bik Saul a si. Saul hi mi fanau pa Pathian thimmi bak a si. Mah hi minung thimmi ah kan chia lengmang. I Saul kong hi Samuel pakhatnak ami Samuel pakhatnak a ngan pakuan va rel lo um lai. A pa a la la ti rang bantuk simi la kha a tlau i an va kawlnak ah khan bedin bantuk phun mu hmutu a um an ti. Samuel kha an va fuh nakin Samuel kha amah sin an phan Samuel kha Pathian nih a rak chawnh cang. Atu a ra hnga dingmi hi Israel ca ka thim hnga dingmi si ti a rak chimh cia cangmi kha si. I a va kal tikah Samuel nih a chimh tikah hin Saul hi aa toidor taktak. Keimah cu a si kho lo. Israel mi hna lakah zeiti Benjamin phun a nauta bikmi dawh ka si cu ti. A cu hmanh cun Benjamin phun hmanh ah khin a nauta bikmi chungin a chuakmi ka si ti. Ka hei ruat i a he vawleicung lakah vawleicung lakah khoika ram dah sifak bik sifak bik ram ah aa telmi Myanmar. Myanmar chungah a sifak bikmi ta zai Chin. Oh, kanmah bantuk phun te khi rak si ve. I Saul nih ah ma cucu ka si tiah a tinak kha a alnak zong kha a um. I cu lawng si loin zei dah si thimnak an tuah hrim ah khan me kha amah amah zawn ah khan an zuh lio zong ah khan an hmu lo. Khoika dah um an ti tikah aa thup. Mu aa thup. Cun zei kan ti a ngan pahra hrawng khan va zoh u. Mi Samuel nih zeiti zoh u hi Bawipa nih a thimmi hi tiah a timi zong kha kan hmuh i mi cheukhat nih cun Samuel nih Bawipa thimmi zoh u a ti lio hin mi cheukhat nih mah pa nih zei cu hen a kan hruai khawh lai tiah zei rel lo ngai in a timi zong kha an rak um. Sinatein Bawipa thimmi a si tikah Bawipa nih a umpi i dal 11nak kan zoh tikah cun Saul nih teinak ral a doh i teinak a hmuh kha kan hmuh. I teinak a hun hmu tikah khan te hlan ah cu a hnu zulh an ṭihmi zong kha Bawipa nih a umpi ti an theih i ral a tei tikah cun an zulh thluahmah cang. Asinain tein ui khat te aa palh vemi cu Samuel nih sarihnak ah ka ra lai tiah raithawinak aa timmi kha Samuel kha a ngak i a hun ra te a hun ra te lo. A lung kha sau cawk te lo. Amah bak nih Samuel rian bak kha raithawinak kha a tuah i ti. Samuel kha a thin rak hung taktak timi kha kan hmuh i ti tang kan chim ti lai lo i mah hnu ah khan a ngan hlei nga kan zoh tikah cun ti zei si Pathian nih khan zeidah ti Israel mi a rak nek ngaingai mi hna Amalek miphun pawl kha va that dih seh tiah Samuel kha a fial. A kal i Pathian fialmi rian a ṭuan tikah cun ti a ṭhawng i a thah dih taktak hna. Keimah zong cu sorry ka luan deuh ve. A thah hna i a ṭhawng tuk i ti sinain ti a that dih hna ma cu that dih hlah. Zeidah ngan? An siangpahrang pa kha le tuu a thaumi le caw thaumi pawl kha a nganh. A nganh i mah ah khan a nganh bak kha Pathian nawl a ngai dih lo kha Pathian nih a theih colh. Pathian a thinhung tuk. A thinhung tuk i Samuel sinah va kal. Nihin ni caan ah hin Saul nih ka bia a ngai lo. Keimah nawl ngeihnak aa mer cang ka thin a hung tuk tiah a chimh. A fawinak in mu nan theih ciami kha si. Mah kha Samuel kha thinhung taktak in Saul sinah va kal. Saul sinah va kal i Saul nih khan Pathian nawl a ngaih lo kha aa philh. Pathian nih zeiti a ka fialmi rian cu ka tuah dih cang ee tiah a ti. Mah cun Samuel nih zeiti ziah saṭil on ka theihmi hi tah a ti. Mah cun zeiti mah hi cu Pathian sin raithawi awkah ka nganhmi hna si ee a ti. Samuel a thinhung tuk. Mah khan zeiti Saul raithawinak hi nawl ngeih tluk hin ma Pathian nih a duh lo te na ruah a si lo. No raithawinak nakin nawl ngeihnak hi Bawipa nih a duh deuh tiah a timi si. Dawtmi le nau hna mah thawk khan Bawipa nih mah kha a test bak mi si. Ka nawl ngai ma ngai lo a ti rak ngai selaw a tefa chan tiang in siangpahrang can ding kha Saul nih a nawl a ngaih lo tik khan a phiat bak David lei ah aa mer i a fapa le pathum he nikhat te ah te an thi ṭi timi kha kan hmuh. Khattelei in nawl a ngaimi Joshua te pawl kha zeitluk in dah teinak an hmuh. Amah hrimhrim zong nawl a ngaih lio zeitluk in dah teinak a hmuh. Bawipa nih rian a fialmi zeitluk in dah teinak a hmuh. Joshua hoi hna kha ni aw diar law Pathian ni diar tak ti ni a diar. Thlapa khattelei vang te a vang. Israel mi nih an teimi nakin dakaw Bawipa nih rial a thlak i a thimi kha an tam deuh cu. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kan Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Zeizong vialte tuah khotu a si. Amah nawl ngaih cu zei si? Teinak hmuhnak a si. Thluachuah hmuhnak a si. A tam tuk atu ka chim cangmi si thong riat liang um kan chim cawk lai lo. Nanmah te khan va zoh ṭhan te u law. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu zeidah si kan ti cu nawl ngaih cu duhdim tein nun i zungzal nunnak hmuhnak a si. Nawl ngaih lo cu rawhnak le zeidah si thihnak zungzal thihnak hell tlaknak a si timi te kha chim ka hun duh. E ka chim bantukin ka chim khawh dih lo zongah khan nanmah te khan va ruat ṭhan u law thla va cam u law Bible ca zong kha va rel ṭhan ti kha chim ka duh. Kan theih dih bantukin Eden dum chungah Pathian nih Adam a ser i Adam kha zeitin a ti thing dang cu na ei dih lai ti dum tuah zong kha ṭha tein na thlawh lai na zohkhenh lai ti sihmanhsehlaw a laifang i thingthei cu na ei lai lo na ei cun zeiti na thi lai a ti na thi lai a ti khakha Satan nih a ngan pathum pak khan a hun i thawk i Satan nih zeitin ti thingthei zeihmanh Pathian nih ei ei zeihmanh ei hlau an ti hna ma hun ti Eve nih khan zeitin dah ti a dang cu ei di ka hu law te zeiti a laifang te ummi te ti theih hngalhnak timi kha cu ei hlah u a tongh zong tawng hlah u law ti e tiah hun ti dawtmi u le nau hna a caan caan cun cu mu Satan nih a kan tukforh tikah hin ti Satan hun cun a hmaan ngaimi khi a lo tawn i hnar cheu khi a rak hmaan tawn i hnar cheu khi amah duhnak lei khin a rak koih tawn ni ni caan zong ni fatin te tukforhnak kan in tikah hin a hmaanmi khi a lo tawn lai sinain te khi a rak hmaan dih tawn lomi te khi a rak si i ka zawn zong ah hin te a phunphun in a cheukhat nih cun ka zawn ah hin zei kan ti lai Eve hi amah hi hruaitu si lo Adam hi hruaitu a si te amah hi aa palap tuk a timi zong khan rak um ve cun khattelei cun kei cu nu zong cu ka si caah Adam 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 hi Pathian nih thingthei ei hlah te a rak ti lio hin Adam pakhat lawng a rak nu hi rak ser rih lo cu nu hi rak ser rih lo te nu hi a tong zong tong hlah te nu theu theu biaperh nan hmang an timi hi a taktak ngai ngai lo cu nu nih biaperh man theng khi rak si lo mi hi cu a phi man theih khawh si lo e ca kan ti si cun Pathian nih order rak chuah lio na hodah a pek Adam bak kha a pek tikah hin Adam nih hin wrong information pek dawh a si i zei si hmanh ah khan tite khan Pathian bia cu an rak ngai ti lo i thingthei te cu fim cu Pathian cu fim cu an duh i thingthei te cu an hun ei a taktak ngaingai lo ahcun ti dai tein um i sual a si timi zong kha hika hin mah hi theology in a um i zei si nan dawt tuk cukmak mi hna kha nan fale song nan darling an si zongah hi bak cu thihnak a si ti nan theihmi kha an ei an din ding nan theih cu nan tuah lai nan zuan hnawh bak na lai nan thlak bak lai nan hlonh lai ai zia nan au lai ning khi khuaruah har lai nan te Adam cu a zoh sawsawh cu mah cu lawng hmanh sila aya a thaw tuk tiah hun pek ve tak duam te bak hin ei ko cu a caan caan ahcun mu dawtmi le nau hna taksan i dawtnak hi thlarau thihnak a si tawn minung pakhat kan ṭanh tuk te hna khi thlarau thihnak rak si tawn Laimi tu lio Khrihfabu kan ṭhen dihnak kan thlarau a car dihnak zong hi kan peng le kan tlang le kan khua le kan ram le minung pumpak kan duh tuknak hna le kan dawt tuknak hna Adam nih kha a theih tuk ko nga te Eve a da le kha i ṭhennak cu thi le lo ko ning a ti cang cu mah bantuk khan te minung pakhat khat i dawt tuk ahcun te Pathian bia ngaih loin taksan i dawt cu thihnak bak hi a rak si timi zong kha a kan cawnpiak i a cheukhat cun mah kha an thi ma ti thi hlah an ti dawtmi le nau hna mi hi tam deuh cu kan nih Baptist hrim i cawnpiak kan daithlang tuk hi ti kan tak kan minung hi pazat na zeitindah ser kan si timi zong hi an rak kan chim ko hi mu keimah san tlaih lo ka rak hngalh lo dik si ka hngal lo mu keimah zong a hnu pia ka hngalh ve. Thum komh Pathian a si bantuk minung hi thum komh in ser kan si ve. Cucu Pathian nih kan muisam keng in kan ser lai timi thlarau si kanmah hi kan mui si lo. Pathian anah le nah lo nan thei lo keimi cu kan nak fiang tein kan thei. Pathian kan thei lo thlarau si. Cun vawlei a lak. Cu vawlei cu a lak cu zei si kan tak khi si. Zeiti vawlei in sermi cu vawlei a kiar lai ti a kiar lai. Cucun cu vawlei cu a lak i a thaw in hut tiah hun chuah hnawh tikah khan mah pahnih ah hun i ton tik zei si kanmah pumpak thlarau Mirang holh cun soul cu soul chung cu mind will duhthimnak Kannih Laimi cu zeidah kan ti thinlung kan ti. Thinlung kan ti sa thin le salung na cuanter cun tua mi sak ta hma sa lai. A si lo. Thlarau, thlarau si ve. Mah soul timi te thlarau te khi hell chung a tla ding si. Vanram a kai ding cu mah te kha si. Tak cu vawlei ah a cang taktak mi si. An thi kan ti tikah khin kan tak body bi cu a thi lo cu. Zeiti dah si? Amah muisam ke kan sernak amah he pehtlaihnak thlarau te kha dakaw a yoh ting cu a um te lo cu. Cucaah cu kanmah tein zeitihmanh zungzal nunnak vanram amah sinah zeitihmanh i pehtlaih khawh kan si ti lo. Kan pehtlaih khawh kan si ti lo. Cu lio caan ah cun zei dah si? Kan ca nun ṭhannak zungzal amah he i hawikom ṭhannak le zungzal nunnak hmuhnak ding ah zei si? A fapa Jesuh Khrih a kan pek. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Zeitluk in dah a kan dawt. I hika zawn ah hin zeitindah ti Rom a ngan pathum he pahra pakhat hmanh miding pakhat hmanh um lo ee ti. A ngan paruk me pakul pathum ah zeiti sual man cu thih thihnak a si ti si. Sihmanhsehlaw Rom a ngan panga pe hlei kua zei si mi pakhat nawl ngaih lo ruangah mi vialte mi tampi kha zei si mi sual ah ser a si. Mi pakhat nawl ngaih ruangah zeiti mi tampi kha miding ah ser a si ti Bawipa min thangṭhat um ko seh. Dawtmi u le nau hna, kan Bawipa Adam Adam ruangah ti mi vialte kha misual ah kan tlakmi thi ding kan simi kha kan Bawipa Jesuh Khrih thawng kan nih kha miding ah cohlan kan si. Dawtmi u le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeiti atu nai kha zeiti ka pa nawl ka ngaih bantukin nannih zong ka nawl ngai ve u law ka dawtnak chung um ve u law ka pa dawtnak chung um bantuk kan dawtnak chung um ve u law ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a chimmi bia zong hi ka pa nih a ka fialmi ka chim a ti. A pa nih a fial lomi a chim lo. Ka pa nih tuah a ka timi kha ka tuah a ti. Cu lawng hmanh si rih lo. Filipi ah zeidah kan hmuh? A ngan pahnih a hme pariat ah mi toi ah aa dor i nawlngaihnak kha thih tiangin a zul a ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Nangmah le keimah a kan dawt tuk ca dakaw vailam cung tiang pek tiang a nawl a zulh cu. Dawtmi lu hna hna vailam cung thah a tuar lai zeitluk in dah a fah kha zeitluk in a lungre thei kha nan thei ko lo maw? Sihmanhsehlaw ka pa na duhnak bang si ko seh a ti. Vailam cung thih sawsawh in ni a kan ni ni caan a khamh khawh kan si lo. Thong a tlami cu a leng i a ummi a sual lomi amah khan i chuah phung a si. Misual le misual kan i khamh kho lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu sualnak pakhat hmanh aa neh lomi a si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Amah nih nawl vial nawl Pathian nawl vialte amah nih a ngaih dih. Amah he vailam tah a simi kha mifir le misual an um si. Vailam tah sawsawh men cun minung sualnak khamh khawh si lo. Sualnak pakhat hmanh tuah lo a pa nawl kha tling cikcak in vailam cung tiang a thih tiang a zulh caah nihin nang le keimah khamh kan si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. American na an uar ngaimi cu freedom is not free an ti. Nini caan ah luat tein zalong tein kan ummi hi free in kan hmuhmi si lo. Minung tampi nih nunnak thisen a luang i kan rak hmuhmi a si. Nini caan ah khakha thisen a luangmi kha ralkap pawl kha chawva a pemi hna kha a thaba mi hna kha nini caan ah kan upat hna ding si tiah an ti an upat hna. Nini caan ah dawtmi u le nau hna kan caah Bawipa nih a nunnak a pek. A laksa sawh in zungzal nunnak hi co ding kan si lo, a nunnak a pek. A kan daw tukmi a si. Ca kan nih tah a nawl kan ngai ve hna hnga lo maw? Dawtmi u le nau hna. Nawl ngeihnak cu mah hlawknak lawng te si ṭung. Nawlngaih kan ti tikah hin a ṭha lomi nawlngaih ding kha ka tinak si lo. Kanmah ca damnak, kanmah ca ṭhanchonak, kanmah ca nunnak nawl kha ngaih ding a si. Nini caan ah uktu bawi nih cutin cutin um u a kan timi kha kan ngaih si cun kanmah damnak a si ka bantuk kha a si. Sihmanhsehlaw zei kan ti lai khah zu va caw hei ti bantuk am ti ti a ṭhat lonak lei i a kan veimi nawl ngaih ding kha ka fial mah kha ka ti duhnak si lo. Zungzal nunnak cu Pathian bia kan ngaih a hau. Pathian bia kan ngaih khawhnak cu nifatin te Bible ca kan rel a hau. Zeidah Pathian duhnak a si timi hi dawtmi u le nau hna kan kawl a herh. I ni ni caan ah atu ahcun tairakin Pathian nih kan chawn kho hmanh hlah selaw nifatin te Bible ca kan relnak Bawipa duhnak kan hngalh lai thla kan camnak in kan hngalh lai. Cun Ni ni caan ah Naaman hi zoh hmanh u sin um te a simi bia a ngaih ning khat a hram thawk a dongh tiang sin um bia a ngaih dawk Pathian bia a ngaih zu. Cu bantuk cun Khrihfabu pi nih kan tuah lai timi meeting nih khiahmi thlacam thlacam ding si ti cun dawtmi le nau hna thlacam ah i thawh ko hna usih. Thangṭhat ding si ti cun i thawh ko hna usih. Pumh caan a si, cu tuah caan a si tiah zapi hnatlak tein tuahmi cu nawl zulh i zuam ko hna usih. Cucu kan damnak le kan thluachuah hmuhnak a si lai timi te kha chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi nih khat Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan caan dih cang ko. I tukar hrawng cu Kawlram lei Laitlang lei thawngpang nan ngei si cun nan zoh si cun USDP ṭanhna, NLD ṭanhna, CNDP ṭanhna, ṭanhmi lawngte pa a ṭanhna, nu a ṭanhna lawngte kan si. Capo ka si salo mu. I voikhat cu Kha zapi tein kan dir lai donghnak hla la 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 kan sa lai ti ka si. Zeiti si zongah kan zapi te kan dir hna lai. Ka hin no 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 kha kan sa te hna lai. Cun Reverend Boy Cin thluachuah peknak in kan caan kha kan di te te lai mu. Jesuh a zulmi vialte hna. Pathian a dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lamhruai hawikomhnak cu atu in zungzal dong loin um camcin ko seh.